Ibá Ar Vision News. Aijja 26 tarík Marc 2013, mongolbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehónor din siríf tíya gorái felíle noóibo, keélla ódde ar hone gorédde yíanot tuai baade karwai gorá foribó. Zodi engorí nofaillé, bidec ókkole índila gorédde íinoré tíya gorái felíbolla doró gorí karwai gorí zaibou. Bormár mustakbalot bicí perecani ókkol aibóu buli Mistar Adama Diyange hóbordar goijjé. Ze fozzatin ór ar agiyé óil, íinor acámire tuai dóri duniyaire dahá foribóu. Íin baade hótaráre mukabela gorédde decóitta insánoreyó hefazot gorá foribóu buli Bormár hókumotoré zour di hoiyé. Bormár mazé aksoriyot Buddhist ókkole akaliyot Musolman ókkolor uore agollóti mocuwara gorí nosol sáf goríbar anjam dedde yíanolla Kacmirot de Hurriyat Konfarensor ceyarmen Mirwais Umar Faruke bicí sinta edde perecan zahér goijjé. Bormár insáni fozzat ibá lorasora fottí Musolman decót ói fare, zendila gorí Bormár Buddhist fozzat goróiya ókkole Musolman ókkolor mosjid, madrasa, gór ókkol furadder, insániyot sára mari feler, ar Arkanor mazé Buddhist zollat ókkole essulluk ói zalimana hosúri gorér de íin Bormár hókumote tíyai goráibolla honó karwai nógoré buli Mistar Waise zahérnama ekkán niyalai diyé. Ar Bormár hókumotottí Musolman ókkolor kélaf fozzat zoldi tíya goráibar dhimand goijjé. Zodi Bormár Musolmanor uore zulum, dhaháiti, mara dóra silsila aró táibou buli hoilé halot bicí bigiri zaibou de ikká firi zaibou buli Mirwaise hoiyé. OIC edde dec bidecór Musolman somaji ókkol nizam mari sai táikke de yíanolla yó bicí afsús ezhar goijjé. Ar OIC, United Nation, Amnesty International, ICRC edde oinno insáni hókor tonzim ókkole Bormár Musolmanor kélaf fozzat gorédde íin tíya goráibar towajjo dibolla apil goijjé. Indonesiattí Australia zadde but ekkán Australiar hañsé hañsé Christmas Islandor edduror mazé zai uñthi giyói. Ei butor mazé 58 decór 95 zon manúic accíl, ere Bormár manúic ó asé. But naddi zonor zoriya duwá gurafua mori giyói, ar The Royal Flying Doctor ókkolor tim zaiyéne bicí norom óiye de íinoré hospitalor mazé liyainné, gurafuaindóre Princess Margaret Hospitalor mazé ar maiyafuaindóre Royal Perth Hospitalor mazé elac gorér. Ekkefor Búmifarar elaka Kolócor montí ze fulicúne hefazot goríbolla zimma loiyé, íine fottí din asórottú 4 baze andaijja andaijja óile Rohingya ókkol sá samana besi wapes aiyé de íinottí bola zuri thiañ foicá harí lofela. Íinolla insáf diyé, ar honó insáf honikkáye nógoré, fisottí hókumote bol di raikkí buli hóbor diyé. Arkanor zaga zaga fozzat óibar alamot dahá zar. Taindúe hoóde sandar mazé immigreconor ofis furi giyé de yíanoré suta banai Mok ókkole Musolmanor uore hamla goríbolla ek zagat dola óiye. Rohingya dukkítta ókkolla anédde samanor garíre Mok edde thur ókkole ruki felaiyé. Zinor zoriya Rohingya ókkol aró dukkót asé. Ekkefor 23 ong elaka Bidafara, Bogardiya edde Ungdhafarar mazé e macor lóti biya cádi óile nasakare guc diya fore, zodi di nofaillé goru sól thani nizagói. Nasakaye 23 tarikot házoinna 4 bazi yó maincótti thiañ foicá ókkol harí nizaiyégói buli Ekkefor korespondente hóbor diyé. Ekkefor Búmifarar elaka Kolócor montí ze fulicúne hefazot goríbolla zimma loiyé, íine fottí din asórottú 4 baze andaijja andaijja óile Rohingya ókkol sá samana besi wapes aiyé de íinottí bola zuri thiañ foicá harí lofela. Íinolla insáf diyé, ar honó insáf honikkáye nógoré, fisottí hókumote bol di raikkí buli hóbor diyé. Arkanor zaga zaga fozzat óibar alamot dahá zar. Taindúe hoóde sandar mazé immigreconor ofis furi giyé de yíanoré suta banai Mok ókkole Musolmanor uore hamla goríbolla ek zagat dola óiye. Rohingya dukkítta ókkolla anédde samanor garíre Mok edde thur ókkole ruki felaiyé. zinor zoriya Rohingya ókkol aró dukkót asé. Ekkefor 23 ong elaka Bidafara, Bogardiya edde Ungdafarar mazé e macór lóti biya cádi óile Nasakare guc diya fore, zodi di no faille goru sól thani nizagói. Nasakaye 23 tarikót házoinna 4 baziyó maincótti thiañ foicá ókkol hári nizaiyégói buli Ekkefor korespondente hóbor diyé. Mabruk, Said, aibar hoto loisin? No, Mabruk edde aibe de mikke agin sa. Hore? In Borma made. Tui in agori ni? No, edin ar. Mosjid iyan fura dile? Iyan ki ar saya, iyan. Iyan. Allah re. Iyan ajuma Allah re. Baba, nake tare ki gorodde? No, tare ka Borma ma ki gorodde hajja. Mare da hasana. O Allah. La hawla wala quwwata illa billah al-azim. Allah. Añáráre marer, yá ki gorim? Añára bekkún gorí faijjum. Añára United Nations-ore sithi lekíyum. Añára decór raza ókkolore sithi lekíyum. Añára human rights organization-ore contact gorim. Añára Mogor hélaf action loiyum. Añára Bormar hókumotore international court-ot tuliyum. Incállah, añára in beggún gorí zaiyum. Cyprus-or mazé bank ókkolor babote ze ekkán faisalanama nelair, yíanor hélaf 1500 lóti maincé hortal gorá cúru gorí diyé. Dohar mazé Kataror amir Hamad bin Khalifa Al Thaniye Arab Ligor ijlasore aijja mongolbare curuwat goijjé. Ar ze sit Arab Ligot Siriyalla asé, yíanot Syrian National Coalition-or sodor Muaz Al Khatibore dawot diya giyé. World Bank-e dóri táikke dé tijarotor babote duniyair tijaroti sodor ókkole South Africat sola mocuwara gorér. Amerikar uckuilla maiyafua Amanda Knox de íbar furan morotfua fúañijja Rafael ore Englandor Meredith Kercher murder case ore amatta mokoddima goríbolla order diyé. Irakor cóor Tuz Kurmatur mazé garir bom fuçonor zoriya duwá siyasotdan mori giyói, ar zon bicí noromor hálotot buli Bagdador fulice hoiyé. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.